In this lesson, we will see together les connecteurs séquentiels, but more precisely, we will see à ce stade. So, what are les connecteurs séquentiels? Sequential connectors, or connecteurs séquentiels, are words or phrases used to indicate a sequence or order of events, actions, or ideas in a sentence or a text. And the idea is that they help organize information chronologically. So, this lesson is about à ce stade. The sequential connector à ce stade is translated to at this stage, at this point, or at this juncture in English. So we will see few examples with à ce stade. À ce stade, nous avons déjà terminé la première phase du projet. À ce stade, nous avons déjà terminé la première phase du projet. Elle avait étudié toutes les matières requises à ce stade de sa formation. Elle avait étudié toutes les matières requises à ce stade de sa formation. À ce stade, il est essentiel d'évaluer l'efficacité de notre stratégie marketing. À ce stade, il est essentiel d'évaluer l'efficacité de notre stratégie marketing. Nous avons atteint de nombreux objectifs à ce stade de notre parcours professionnel. Nous avons atteint de nombreux objectifs à ce stade de notre parcours professionnel. À ce stade, nous devons prendre en compte les commentaires de nos clients pour améliorer nos services. À ce stade, nous devons prendre en compte les commentaires de nos clients pour améliorer nos services. Le projet a connu plusieurs retards à ce stade, mais nous sommes déterminés à le mener à bien. Le projet a connu plusieurs retards à ce stade, mais nous sommes déterminés à le mener à bien.